Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 3 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 1 te leh 6 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve ngaˬ lehˬ, nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'e, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ te k'ai-o. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Aˉ caˇ hkeh hpeh tsuhꞈ taˍ ve hk'e cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ hpehꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-o. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ tuˬ, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ leh Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa hpehꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Uiˍ la ve leh heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ 13 dawˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ve htaꞈ feu k'ai ve liꞈ ve naˆ hawˉ hkanˇ ma, maˇ heˆ k'o jawˇmawˇ ma tehꞈ k'oˆ ve le. The Queen of the Epistle tehꞈ k'oˆ ve ce le. Feu k'ai ve liꞈ hk'a peu-eˬ ve jawˇmawˇ ma naˆ hawˉ hkanˇ ma tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yawˇ ve te hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ, g'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ mvuh jaˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi teˇ maˬ ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ, teˇ hawehˍ teˇ dawˇ tiˉ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve hk'aˆ hk'aw yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve geh maˇ k'oˆ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh maˇ k'oˆ, yawˇ kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ liꞈ henˇ kuiˬ, yawˇ ve caꞈ yehˬ, yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, shu aꞈ maˇ cawˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ le. Shu aꞈ cawˇ ve, shu aꞈ hawˍ ve, yawˇ aꞈ pa taw awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve g'a hpehꞈ tuˬ ve, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chi hk'e hk'a peu-eˬ htaꞈ ca pawˇ hawˍ g'a tuˬ ve awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. A shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ loˍ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ hk'a shuˍ cheꞈ loꞈ e tuˬ, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ awˬ g'euˆ ba piˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui gaˬ e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hpaˆ daꞈ e ve, guiˇ daꞈ e ve, awˬ moˍ shawˍ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 4 te leh 6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ leh, yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ to teˇ to tiˉ cawˬ leh, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve, chaw hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ chehˇ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ ve, dawˇ law ve leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Cawˬ k'o awˬ to teˇ to tiˉ ve, Awˬ ha hpu kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve kaꞈ teˇ maˬ tiˉ, baˆtiˆsaˬ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, chi teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve mehˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui choˬ kaˬ lo k'ai k'o chi hk'e hpehꞈ, oˇ kaˬ lo k'ai k'o oˇ hk'e hpehꞈ, chi hk'e ca hpehꞈ la ve le tehꞈ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve pa taw, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aw gaˬ kaꞈ g'a cawˇ daꞈ ve yoˬ, g'a hawˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ pa taw g'a hawˍ daꞈ ve, nawˬ aꞈ pa taw g'a cawˇ daꞈ ve, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chi awˬ loꞈ la leh awˬ hk'a leh, chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ mawˬ leh na nyi, A piˇ-oˬ, hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ chi meh, hk'aˬ hk'e k'ai le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ a laˇ k'oˆ na nyi ve teˇ yanˇ, Nawˬ chehˇ ve hk'aˆ hk'aˬ hk'e cawˬ le? Oˇ, ngaˬ chehˇ ve hk'aˆ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ, yaꞈ daꞈ ji daꞈ ve, k'oˆ daꞈ yaw daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve ceh tiˉ te chehˇ ve, ngaˬ maˇ chehˇ gaˇ. Chi pa taw ngaˬ tawˆ la ve k'o, oˇ htaˇ k'oˆ piˇ, Eˇ, nawˬ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e cawˬ k'o, chi teˇ hk'aˆ kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. K'o yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. A piˇ-oˬ, hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ meh hk'aˬ hk'e k'ai le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ a laˇ k'oˆ ve. Nawˬ chehˇ ve hk'aˆ hk'aˬ hk'e k'ai le? Oˇ, ngaˬ chehˇ ve hk'aˆ k'o cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ jaˇ, caˇ tuˬ teˇ geh pehˬ caˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'awꞈ ve hk'e nyi ma kaꞈ k'aw daꞈ ve, gaˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw ngaˬ cawˬ paˉ maˇ chehˇ la maˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ g'a laˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma hk'aw oˇ hk'e cawˬ k'o, cawˬ paˉ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ cawˇ ve maˇ cawˇ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ chi awˬ te teˇ te hk'aw cawˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ pfuhˇ toˇ a ve k'o, nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, nyi k'awꞈ mehˆ naˇ ve, hkawehˉ ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, nawˬ hk'awꞈ k'ai kaꞈ k'ai, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi cawˬ tawˆ la tuˬ ve, shu aꞈ pa taw maˇ heˆ, nawˬ aꞈ pa taw hpehꞈ ve. Chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ ceˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ tuˬ le, choˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ ka naˉ ehˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4:2 awˬ hk'aw lo, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tanˬ lehˬ ve, nawˬ gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo nawˬ awˬ to lehˬ, shu aꞈ kehˉ g'a tanˬ lehˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to maˇ g'a dawˇ uiˍ gaˆ uiˍ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ g'awˬ daꞈ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, g'a cawˬ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ, ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw lehˬ, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ gaˇ k'o, nawˬ nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ tuˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ tuˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ daꞈ leh haꞈ daꞈ-oꞈ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh, shu awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Nyi ma nehˬ lehˬ te leh, shu awˬ hawˉ lo nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ chaw chaw awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a cawˬ cawˇ ve nyi ma chaw, shu hawˉ chehˇ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chi hk'e ve k'o, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ceˇ. Nawˬ nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve k'o, shu nawˬ htaꞈ taˍ pehˆ tuˬ ve, shu nawˬ htaꞈ hkaˆ bawˆ ve hk'e bawˆ hpehˇ laˇ tuˬ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo a yeˇ uiˍ jaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, nyi ma zuhˆ cawˇ ve k'o zuhˆ ve, nyi ma maˇ zuhˆ cawˇ ve k'o maˇ zuhˆ ve. Tawˇ pa haˉ te k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, mawˇ haw chehˇ ve hpui lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caꞈ baˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ ve a hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ hui chaw hk'aw chaw naˆ chehˇ kuiˬ te ve k'oˆ leh, puiˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ ve chaw chi awˬ puiˉ hkanˍ maˇ g'a leh teˇ pawˆ tiˉ caꞈ baˬ leh g'a jawꞈ k'ai ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma taw chi hk'e te ve le. Chi hk'e te cawˇ ve maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw k'oˆ chaw g'a daꞈ kehˬ ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma uiˍ jaˇ laˇ maˇ heˆ, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve k'oˆ ve chi ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, maˇ te ceuˬ maˇ te cawˇ ve htaꞈ k'o taˇ te, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ k'o te, nyi ma zuhˆ cawˇ k'o zuhˆ, nyi ma maˇ zuhˆ cawˇ k'o maˇ zuhˆ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ ve chi. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ tiˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ puiˉ ve, tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ meuˇ la tuˬ ngaˬ hui te g'a ve, ponˬ laˬ ve ceˇ maˬ lo k'awꞈ caˇ pawehˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ haw hu a ve teˇ kaˬ cawˬ law le. Haw hu a ve ngaˬ hui paw lehˬ ehˉ deˬ yawˇ hpaw aˉ taˍ ve k'o haw kuiˬ yawˇ ve awˬ viˉ ma Maˍriˆ hui te leh yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ hu a ve, haw lonˉ teˇ hkeh awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ a k'o k'oˆ piˇ ve hk'e le na leh te ve, pawehˇ te k'oˆ k'o te ve, cawˬ nyiˉ k'o nyiˉ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve maˍ piˇ shawˉ piˇ ve haw lonˉ teˇ hkeh kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve g'a mawˬ ve. K'o nyi ma nuˇ nehˬ ve k'oˆ chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve ce. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ te tcuh laˇ ve hk'e le g'aꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve hk'e le, chi hk'e le g'aꞈ te ve nyi ma chi ve htaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui a loˍ maˇ teh naˉ, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chi ve htaꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve ce. Chi pa taw ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve le tcuhˉ kuiˬ. Dawˇ law kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o hk'a leh, hk'a maˇ tuꞈ kaꞈ hkanˍ kaꞈ maˇ gaˬ maˇ cuˇ k'ai ve nyi ma zuhˬ ve k'oˆ chaw. Oˇ hk'aˬ ma haˍ kaꞈ yaꞈ piˇ oˇ dawˇ law ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ na tcuhˉ leh hkeuꞈ ve haˍ ve a cuˇ leh te ve nyi ma chi teˇ maˬ leh awˬ hk'aw leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'aw leh, teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve, a hkaw-anˬ kaꞈ g'a k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve kaꞈ yawˇ geh cawˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ puiˉ ve, maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve daꞈ ve aꞈ k'awꞈ nyi mawˬ piˇ ve, nyi ma chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve k'oˆ laˇ k'o, shu nyi ma zuhˬ jaˇ maˇ beuꞈ puiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ. Dawˇ law haˍ ve maˇ gaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a pehꞈ te ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve hk'e le. K'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ, maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ, na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve nyi ma chi teˇ maˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw lo g'a cawˬ tuˬ loˍ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yawˇ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ Heˍlaˍsaˆ chaw hui eros tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ chaw yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo haꞈ daꞈ ve, chaw yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ loˬ naˉ, haw chi chi haꞈ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Philia tehꞈ k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ kanˉ te ve shuˍ daꞈ ve pa taw, nyi ma pfuhˇ ve shuˍ daꞈ ve pa taw haꞈ daꞈ ve. Storge tehꞈ k'oˆ ve k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ, awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ daꞈ ve. Agape tehꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ ca leh uˉ nawꞈ nehˆ leh nyi ma shiˍ pawˇ a leh le, ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo htaꞈ ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ piˇ tuˬ le. Hpehꞈ la ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve haꞈ ve teˇ ceuˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ jaˇ ve chaw aꞈ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ ve le yawˇ aꞈ. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ nyi ma shiˍ kaꞈ pawˇ a leh kanˉ te ve, agape chi htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o yawˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, aˉ caˇ hkeh hpeh tsuhꞈ ve hk'e cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, aˉ caˇ hkeh hpeh tsuhꞈ ve hk'e le cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpeh tsuhꞈ taˍ-oꞈ ceˇ. Maˇ g'a paˆ tawˆ-e tuˬ awˬ pon tawˇ ne hkeh hpeh tsuhꞈ ve, aˉ caˇ hkeh hpeh tsuhꞈ ve, sho hkeh hpeh tsuhꞈ ve, maˇ paˆ tawˆ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi. Suhˆ baˆ teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ dawˆ nehˇ ve, teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ dawˆ nehˇ ve pa taw, yehˬ ko g'a ve, suhˆ baˆ hk'awˇ g'a ve, yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve, k'aw daꞈ ve, caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˇ nehˇ k'o feˍ la ve, pawˇ pawˇ k'o uiˍ la ve, co daꞈ co daꞈ, hpoˆ a hpoˆ a k'o maˇ la ve k'oˆ ve hk'e le naˉ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ti chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi hk'e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ, Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ tiˉ, yonˍ ve teˇ maˬ tiˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw ve k'o ngaˬ hui a, chi pa taw chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui cawˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve k'o chi a, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ la leh heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui k'ai ve chehˇ kuiˬ lo hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ leh awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo uiˍ la ve heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ nehˬ puiˉ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ uiˍ la heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve yoˬ. Nyi suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui g'aꞈ mi laˇ peuˬ. Shaˉ naˇ kaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ te ve yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ hui ve kanˉ g'a te tuˬ cawˬ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ-oˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a faˍ g'a hehnˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ Awˬ ha hpu uˉ peunˍ yaꞈ sheˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ gu g'a hehnˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a caˇ, maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a yaw, maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Dawˇ haꞈ hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ dawˇ sha lehˬ tuˬ piˇ laˇ. I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ laꞈ sheh chi leh ga piˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nyi ma leˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ve loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ bon g'a leh maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yaꞈ nyi yaꞈ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ pa taw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˉ awˬ shaˍ pun ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ paˍ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve, loˍ ve chaw htaꞈ hk'a piˇ ve leh, naˬ ve chaw kuˬ na-e ve, shu awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ suh laˇ gaˇ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve laˇ kaꞈ htaˇ g'a taˍ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ ka taˍ leh nawˬ geh laˇ ve, laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hk'aˬ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai hpehꞈ tuˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˬ yiˇ maˇ yiˇ peꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, mehˆ awˬ pon tawˇ tuˬ nawˬ hk'e le shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ